Ndazi ibintu vy'ubupfumu ingene Imana ivyanga no kuraguza. Nibutse honyene ingene wampenze, nkarara munsi y'igitanda, umugore akarara hejuru, nanje nkarara munsi y'igitanda, nta nisi jewe gayewe. Aha rero nagiye kwa Muhindo kwinywera aka kayoga ni keza kuko naronse umuti. Imana ishimwe no kuri. Naronse umuti ngaha kandi ndawicaranye kumenga ntiwemera. Emwe kayege uriko Tukambara ibishato, tukambara ibintu biteye ubwoba, tukambara ibintu mu mutwe. Je ndi umuntu asanzwe, mugabo kuba ndi umuntu asanzwe ntegerezwa no kurengana mw'ibarabara, ahubwo rimwe muzibiri barabara rimwe mumbiri ikintu mujejwe. None abantu b'ubu si ukwigenza murarenze. Wewe uriko uraduga imoto ngiye ihagaze inyuma y'ibarabara, mugu uri kuvuga ngo yagutangiriye, mbe wumeze gute?